Fiji. Ena bogi vinaka nikua, nikua sa ika20 ni siga. Totolo sara ga. Ni vula qo ko July. Right. Me vaka ni sa sivi tu vei keda na 8 ena 16 na miniti. Io. Sa vakabula tu vei kemuni kece sara na veiwekani. Ni a dau vata voli mai qoka ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Ei, sa mudigitaki. Right. Io. Vakabula mada vei ira na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ei, vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni voli na, vei kemuni kece sara na luve i Viti. O ni dau vata voli qori mai vanua tani. Ka vaka tale kina vei kemuni tale ga na wekada o ni dau vata voli mai veivanua kece sara ni qaravi itavi ena bogi vinaka nikua. Qori, qori. Dra bogi tiko, so beka sara qai tekivu job qo. Na veikabani security. Vei ira kece sara na kena liga ni veiqaravi. Na veitabana noda matanitu, na veicakacaka vakabani. Io. Na vakabula tale yani vei kemuni kece tale ga na wekada o ni dau vata voli mai vale. Qori. Vakacaka tiko qori kena vakasaqara tiko na vakayakavi, ra voli tiko na gone. So beka ra smack juice tu. Qori. Vaka tale kina vei kemuni na wekada ni sema voli mai veivanua kece sara ni so sega na Lucy FJ. Oh, bula. Ei, bula re, bula re Lucy, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Semisi Kaitani. Ni bula vinaka, rogo toka mai Darwin, mai Australia. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena sema tu na biau livaliva ni Viti FM. Right. Mai na vanua levu Australia ena bogi vinaka nikua. Rogoca vei kemuni na veiwekani. Io. Na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Io. Dua nomu likes, dua nomu share. Dina sara. E vaka na me baleta tiko ni loloma e vakarautaka tiko vei keda o Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Vuqa sara na wekada ra sa gole mai, ra mai kauta tiko na nodra loloma. Ia, na rauta ni nomu. Io. Kevaka wale ga mo likes. Qori. Setaka na live video qori. Ena bogi vinaka nikua, nikua. E tiko tale qo ke dua na sere. Right. Meda na qai rogoca mada na kena ivakamacala. Sa bau totoka vakaoti. Ena bogi vinaka edaidai. Nanamaki tiko mai kina. Vakabula tiko na vei Samuela Taletawa. Ara na yadra Lautoka ga qo ka totoka na veiqaravi. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Akanisi Turaga Ara na yadra. Bula vinaka, ena bogi vinaka nikua. Dou bula vinaka tale na veiwekani dou sema voli mai qori mai Nacamaki Koro mai Lomaiviti, vakabula tale vei kemudou kece sara na vuvale ni Semisi Kaitani, vakanuinui vinaka tale ena vuku ni qaravi itavi. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na veivanua kece sara. Bounty Rum, taste the spirit of Fiji. Ia, Bounty Rum, taste the spirit of Fiji, tokoni toka vei keda ena vuku ni noda sere vou ena veibogi kece sara ni Moniti. Kina Vakaraubuka, na toka dau veiqaravi Samu Turagatani. E qo Samu Digitaki. Keirau sa vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai qoka. Ena vuku ni kena vakarauta voli vei keda e dua na sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei ira, Samu Digitaki. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara wekada, vei Tamai, Junior, Ei, Tamai, bula. Vakanuinui vinaka tale Joseph, Vuli, mai Davuilevu, vakanuinui vinaka tale. Vaka tale kina vei Angela Susu, drau bula vinaka mai North Otago mai Niusiladi. Ia. Roni Junior Tabukacivi, bula vinaka mai Cunningham. Me qai vata ga na sere vei tinaqu o Tiko, vaka kina o Alesi, Tabukacivi, kei ratou ga na luvena lewe ono. Vakanuinui vinaka tale kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na wekada ni dau vata voli mai vanua tani. Qori. Ka vaka tale kina na veikorokoro ni noda vanua, na veicolo, na veitaudaku ni tauni, kei na veiyanuyanu. Io. Na vakabula tale yani vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vale, vakarorogo tiko beka mai na loma ni nomudou lili, se vakarorogo tiko beka mai vale ni cakacaka ena bogi vinaka edaidai, e. Io, bula vinaka tale ga vei Tamai Junior, vakabula tale kina vei Amani, o Lute, o Tamai Ju, nanumi tiko ena koro mai Nabukaluka na Tasiri, dou bula vinaka. Dou bula. Ena bogi vinaka edaidai, vaka tale kina vei Aliti. O tinai Vita, bula vinaka, sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Io. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Vaka tale kina vei Viliame Timoru, sema sara tiko mai na farm mai Vaturova. Oi. Ena bogi vinaka nikua mai lomalagi. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Vaka tale kina vei Akanisi Turaga kei Nasek. Ana Fatai Faafa, malo bula. O, bula vinaka. Sere nanumi ga vei noqu daulomani, Master Vureti, Vereti Soane. E Kade Koro mai Viti, veinanumi tale qoka e Christchurch mai Niusiladi. Ena bogi vinaka edaidai. Okay. Vei kemuni na wekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere, ena bogi vinaka nikua, na noda sere vou. Mai Rutulu na ilawalawa ni matasere na Voqa ni Bure Joka. Oi. Voqa ni Bure Joka, vei kemuni na veiwekani na matasere qoka. Lagasere voli kina e rua na cauravou. Me vaka ni da sa kila deivaki tiko ni vuqa sara na nodratou sere. E sa tiko ena vatavata ni YouTube. Na sere me baleta na, io, na matasere qoka, na Bure Joka. Okay, ni bera ni daru na ladeva ni italanoa ni sere, liu mada ga na ivakamacala ni matasere qoka, ni da rogoca tiko Bure Joka. Na Voqa ni Domo ni Bure Joka. Rogoca na yaca ni matasere qoka na Voqa ni Bure Joka. E baleta ni o rau na veitokani rau lagasere tiko ena matasere qoka. O Mosito Karavaki kei Saula Nata. Rau a vuli ruarua mai RKS, ka rau a curu e bure, na yaca na nodrau bure na Degei, rau curu ena bure Degei, ka dau kilai tu na bure Degei ena gauna ya ni Bure Joka. Ia, na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, vei kemuni na veiwekani, na sere qoka vola o Mosito Karavaki kei Saula Nata, ka rau katona ena vola ni katokatoni ni Andrew Saranuku, ena Prosira Music Fiji. Ena me baleta na italanoa ni sere qoka. Na yaca ni sere, na yaca ni sere ena bogi vinaka edaidai, na Rock City. Rock City i Yalobi. Ya vei keda na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na italanoa ni sere me baleta na sere qoka na Rock City na Lobi. Na sere qoka vei kemuni na veiwekani ni dau tale mai ena yakavi vinaka edaidai, na sere qoka e kedra italanoa na gone ni Yalobi mai Waya, mai na yatu Yasawa balabalavu, ena kena dolavi e dua na katuba ni nodra laki cakacaka ki Ositerelia. Era dau tu voli ga ena koro ka ra sega ni tadra ni ra laki cakacaka sara i Ositerelia, me vaka ni ra dau rogoca voli tu ga na vanua Ositerelia, ka ra sa laki butuka sara ena gauna sara ga qoka. Era soli bula ena kena coqeni na cakacaka ni vanua, lotu kei na nodra dui vuvale, ka yacova sara na nodra tara dua na kena vale ni soqo levu ena nodra koro, ka ra kerea wale ga ke rawa ni buli na kedra na sere qoka me ra vakananumi wale tu ga kina ni nodra laki sasaga, saga yaga ena vuku ni nodra laki qaravi itavi sara ena vanua levu o Ositerelia. E vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na bogi nikua, na vakabula sara tu yani na nomuni koro vakaturaga o Yalobi, mai Waya, mai na yatu Yasawa balabalavu, ni talo ni sere kei ratou na cauravou ka ratou laki veiqaravi ena vanua levu o Ositerelia. Eda sa na rogoca sara yani ena bogi vinaka nikua. Na sere ni Rock City Yalobi. E noda vata ena bogi vinaka edaidai. Talanoa me baleti ira voli ga na gone ni Yalobi. Waya mai Yasawa, Rock City, era qai cibitaka voli. Mata cakacaka voli mai Ositerelia. Kaci ni vanua kei na lotu me ra laki ogataka. U sa warara sala. Bula voli ga ni lasa ena koro era tiko voli kina. Ni yaco me vuki na matanicagi, sa liwaci ira. Na matanikatu sa dolava. Sa ra vou ira gone yalewa ni tuba. Ia, dua sara tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka vata na noda italanoa ni sere nei Rock City. Ena yakavi nikua na kena italanoa na veiwekani ena loma ni koro vakaturaga mai, ia, mai Yalobi, Waya, mai na yatu Yasawa. Vakacuru loma sara na saga yaga ena vuku ni kena laki sagai na bula torocake ena kena qaravi na cakacaka mai na vanua levu o Ositerelia. Dina sara. Turaga kei na marama, rogoca dua nomu likes, dua nomu share ena bogi nikua. Right. E namaka mai na taro, na taro e tarogi tiko yani. Ni oti sara ga na noda live video qoka ena bogi vinaka edaidai. Ia vakabula vei JB Vanakena, bula vinaka tavale, loma tu yani qoka, sa bula na dosi. Hey, hey! Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Na dosi na bau ya. Ia vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi nikua, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM, Viti FM, ena bogi vinaka edaidai. Io. Vinaka vakalevu vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji ena vuku ni veitokoni. Sa cava sa digitaki? Right. Vakabula tale vei Nei Melia mai Bole, Burebasaga, o bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Cava mera namaka mai? Na taro ni oti sara ga na live qo, so mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata tale kina dua na loloma mai vei Bounty. Taste the Spirit of Fiji. Ni vinaka, ni toka na veiqaravi sa turaga tani. E qo sa mo digitaki. Ni moce. Ni moce.